Selamun aleyküm değerli izleyiciler. Diksalilaka. Yeni bir hayat. Holofira'nın çocuğunun doğumu da dizinin önemli olaylarından biri olacak. Bu doğum hem Holofira'nın hem de Osman Bey'in ailesinin hikayesini etkileyen bir gelişme olarak karşımıza çıkacak. Cekşir Lakı. Altonga ve Jerko Bey'in hikayesi. Dizide son zamanlarda Altonga karakteri üzerinden yeni bir hikaye işleniyor. Bu karakter hem Jerko Bey ile olan bağları hem de Osman Bey ile olan ilişkisiyle dikkat çekiyor. Altonga'nın mücadelesi. Altonga, Jerko Bey'in kardeşi olarak tanıtıldı. Ancak onun Osman Bey'in tarafına geçip geçmeyeceği büyük bir soru işareti. Moğollarla mücadele. Altonga, Moğol baskısı altında büyük bir sınav verecek. İlerleyen bölümlerde onun Osman Bey'in tarafına geçmesi ve Müslüman olması bekleniyor. Osman Bey'in zorlu savaşı. Osman Bey hem Moğollar hem de Bizanslılar ile mücadele ediyor. Bu mücadelede hem kendi hayatını hem de obasının geleceğini tehlikeye atıyor. Moğol komutanı Logan'ın planları. Moğol komutanı Logan, Osman Bey'i yok etmek için her yolu deniyor. Ancak Osman Bey bu planların karşısında pes etmeyecek. Zafer ve yeni fetihler. Yakında Osman Bey'in Bizans kalelerini fethederek büyük zaferlere imza attığını göreceğiz. Bu zaferler Türklerin kaderini değiştirecek. Değerli izleyiciler, Kuruluş Osman dizisiyle ilgili tüm sorularınızı yorumlarda bize yazabilirsiniz. Sorularınızı yanıtlamaktan mutluluk duyarız. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ardından Moğolların yeni komutanı Emir Çoban sahneye çıkacak. Osman Bey, Moğollara ve Bizanslılara karşı zafer kazanarak Bizans kalelerini fethedecek ve fetihler dönemi başlayacak. Arkadaşlar, Kuruluş Osman dizisiyle ilgili tüm sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Sorularınızı yanıtlamaktan mutluluk duyarız. Sonuç, Osman Bey'in mücadelesi ve Türk tarihine etkisi Kuruluş Osman dizisi sadece bir televizyon yapımı değil, Türk tarihinin direniş, bağımsızlık ve adalet temelleri üzerine kurulu bir destanıdır. Osman Bey'in Moğollar ve Bizans gibi güçlü düşmanlarla olan mücadelesi aslında Türk milletinin tarih boyunca verdiği bağımsızlık mücadelesinin bir yansımasıdır. Bu mücadele cesaret, kararlılık ve adalet gibi değerlerin önemini bir kez daha hatırlatmaktadır. Osman Bey sadece bir lider değil, aynı zamanda mazlumların sesi, halkının koruyucusu ve İslam davasının sancaktarıdır. Onun Moğollara karşı başlattığı isyan tüm Türk boylarına ilham olmuş ve bağımsızlık ateşini yeniden alevlendirmiştir. Ancak bu mücadelenin bedeli de ağır olmuştur. Obanın yaşadığı zorluklar, Moğol zulmü, iç ihanetler ve düşman ittifakları Osman Bey'in işini her zamankinden daha zor hale getirmiştir. Dizide sıkça vurgulanan kut anlayışı, yani Allah'ın hükümdara bahşettiği kutsal güç, Osman Bey'in liderliğinde kendini gösteriyor. Moğolların elçisini öldürmek gibi cesur hamleler, onun asla boyun eğmeyen bir lider olduğunu kanıtlıyor. Bu duruş, hem düşmanlarının gözünde onu daha tehlikeli bir hale getiriyor, hem de halkının ve askerlerinin gözünde bir kahramana dönüştürüyor. Kuruluş Osman'dan alınacak dersler gelecek bölümlere dair, beklentiler ve mesajlar, teşekkürler ve gelecek için bir davet.